Hello guys, welcome back to our channel. Gimin na·chingni gitalgipa video-na na·sima sakantikon rimchaksoa. Gimin na·simangna da·o chinga Google activity-ni maike na·songko ma·sijengachim uko da·o chinga joljol talateo on·atgen. Ripengrang, da·alni video chinga na·simangna Google activity-ko maidake delete ka·na nanga, uko anga mesokanggen. An·ching bang·bata somoion Google-o search ka·a, aro Chrome browser-oba search ka·a. Indakoba an·ching ua search ka·giminrangko aro nigiminrangko delete ka·na man·ja. An·ching remove-de ka·a, indakoba an·chingni remove ka·ode delete ong·ja. Uako maidake permanent delete ka·na nanga, da·o na·simangna anga sulsul mesokanggen. Ripengrang, skanggipa na·simang Chrome browser-ko open ka·bo. Chrome browser-ko open ka·ani ja·mano search bar-o My Activity ine search ka·bo. My Activity. Uni ja·mano Welcome to My Activity iano press ka·bo. Uni ja·mano na·simang nikna man·gen. Filter by dates and product. Uni sambao jakrachi delete ine sea donga. Iano delete ka·ode, na·simang mingsa mingsasan delete ka·na man·aigen. Uni gimin kosakbatgipao, ia three line dakgipao, jakrachichi ian My Activity ingipani sambao three line-ko press ka·atbo. Uni ja·mano na·simang nikna man·gen, Delete Activity by kosakbatgipao iako press ka·bo. Uni ja·mano Delete Activity nakataha. Da·o ian minggittam last, gittamgipao Always ine donga. Always-ko press ka·bo. Uni ja·mano Choose Activity to Delete. Ia gimikko choose ka·ani ja·mano ia ka·ma last-gipao Next donga. Next-ko sikdepatbo. Uni ja·mano confirm ka·bo. Confirm ka·na nanga. Ian ka·mao delete sea donga, ia delete-ko sikdepatbo. Indakeming deletion complete. Ian delete complete ong·aha. Aro OK-ko press ka·ataibo. OK. Ian setting-de matchotaha. Ian My Google Activity-ko maidake delete ka·na nanga. Ian ong·aha. Ripengrang, ian da·alni video anga na·simangna Google Activity-ko maidake permanent delete ka·na nanga, iako mesokangaha. Indakeming na·simang iani video name ma·sijaode, comment section-o ma·siatpachina, anga na·simangna name tale u·iatgen. Indakeming da·alni video-de ian ong·a. Da·o aijora mingsa minggni na·simangna agananggen. Na·simang ia video-ko chakchike nina mittelbea. Gimin na·simang ia video-ko namnikenchim ong·ode like ka·bo, comment ka·bo, share ka·bo, subscribe ka·ani ja·manba na·song bell icon-ko sikdepna golnabe. Nisoenggipa sakantikon mitela.